Burak ne yapıyorsunuz? Aa, ne oldu ki Ayşe bisikletine? Pedalı mı çıktı? O babası, evet o çıkmıştı, geçen gün de çıkmıştı. Anne çalıyor almıştı. Yazvera da yardım mı ediyor? Yazvera kaç numara anahtar lazım Anne bisiklete? benim boyumdan küçük. Tabii ki de bir zahmet. Anne. Ha babası oraları da bir dakika anneciğim. Oraları da iyice sıktır babası. Anne Sıktır anneciğim ayağıma ya. bak. Minicik. Ayağın kadar bile değil. Ama şu kocaman. Evet. Oluyor mu Burak?